Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soninkara Political Forum, Soninkara Bantaba, Papa Njie for KMC 2018, Papa Njie colleagues, ŋa ali kontoŋ. Ali baadimaalu, kafuɲoomaalu, dookuɲoo, Basamba Njool. Diyaamoo te siyaa la kaatu fresh call le be n na bii. Ŋa a loŋ doolu be kontaani la wo la baake. Bensouda la supporter be a fo la daŋ, a fele maata la. Ŋa ali kontoŋ, muruta naŋ n niŋ ali ye kacaa, muŋ mu n na election ti, Papa Njie team. Kuwolu ɲanta ke la ɲaamiŋ, ɲanta prepare la ɲaamiŋ, ka ɲoo hakkiloo bulandi. Bari janniŋ m be duŋ na wo to, ɲiŋ doo mu dandalaaroolu ti. Kaatu misilimeyaa fanaŋ mu muŋ ti, ŋa n konoo koyindi ɲoo ye. Niŋ i ye i baadiŋ je tooroo kono, a be bula la tooroo kono, i ye a saba ka a bondi jee, i si baraajoo soto. Ɲiŋ tooroo duŋ, n baadiŋo, i dammaa te bula la jee. Niŋ i bulata jee doroŋ, i niŋ moo jamaa le ka taa ɲoo la. Muŋ mu Bensouda la supportoo ti. Ka Bensouda maakoyi, wo mu ka moolu maakoyi ka duŋ tooroo kono Gambia. Niŋ i ye a je, lonnaa jamaalu ye baŋ karte fayoo la, i buka soŋ ne daa bula la jee. I ko a haraamuta le. I la daliiloo mu muŋ ne ti? Niŋ i ye moo maakoyi, i mansayaata, a ye kuruɲaa kuruɲaa ke, i daa bi jee le. A junuuboo doo be sii la i la le. Ala maŋ na ali tanka la wo la. Itelu ye a fo wo le kamma. Bari wo, a maŋ a bee taa, a maŋ a bee maa. A maŋ ke ko ka a fo one size fit all, wo nte ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu muŋ ti, niŋ i ye moo maakoyi, a qualificationoo be a la, a londoo be a bulu, a siyo ye a sii, a ye a experience soto. Niŋ i ye wo maakoyi, niŋ a mansayaata, niŋ a ye kuruɲaa kuruɲaa ke, a dammaŋ noŋ, a tawuta le. Wo mu janfantewo le ti. I te feŋ soto la wo to. Kaatuŋ ite bulata a nooma muŋ na, i ye a maakoyi kuu muŋ na, wo loŋ ɲiŋ ti ka a fo. A siyo ye a sii le, a ye a londoo soto, a ye a experience soto, a kuluwo, a daajikoo fanaŋ be a la. Niŋ wo naata kuu ke, a maŋ ɲaŋ na muŋ ke la, a tawuta le. Ite daa te wo to. Bari i ɲaa be muŋ na, i ko i be muŋ maakoyi la, a siyo maŋ a sii. A londoo te a bulu karaŋo to. A londoo te a bulu dookuwo to. A nene maŋ dookuu ke. I tawuta, i ko, i faŋo ko dindiŋo loŋ. Ali ŋa chance dii a la doroŋ, a be a noo la jee le. Niŋ wo naata feŋ feŋ ke, niŋ a naata feŋ feŋ tiɲaa, i daa bi jee le. Woto jee, wo ye karte fayoo, wo ye a haraamuyandi. Kaatuŋ feŋ feŋ ye a loŋ ko a be junuubu la le, i ye junuuboo, i ye moo doolu bulandi a tooroo kono, wo keta feŋ ne ti muŋ maŋ ɲaŋ na daga la ite ye, ite ɲanta janfa la wo la le. Woto moo wo moo niŋ be Bensouda support la, i ye wo dulaa, i ye a korosi kendeke. Papa Njie duŋ, nte jamaa fo la ali ye Papa Njie la kuwo to. M bee le ŋa Papa Njie loŋ. A la kuluwo, a la daajikoo, a la londoo, a la dookuu loŋo, moolu meeta ɲiŋ fo la. Niŋ i ye a je ɲiŋ jamaa bee be a nooma, wo loŋ. Kuu koteŋ nteŋ ka a fo a kontoŋ mu Njie ti, wo nteŋ wo, ka a fo Mamadou Musa Njie diŋo hani, wo nteŋ. Ala ye feŋ muŋ karafa a la, wo loŋ. Wo le ye ɲiŋ mankaŋo bee wulindi. Woto Papa mu moo le ti i ɲanta muŋ maakoyi la. Papa niŋ Adama, His Excellency n na president baa, a kara a fo ko Alhaji Musa Njie le ye a daa jikandi. Tooɲaa loŋ, kaatu ŋa jika kiliŋ je Peresidaŋ Barrow la, ŋa a ɲoŋ ye pappa la le. Wo jikoo, i bee le denta wo la. Wo kuluwo bee, a be i bee bala. Woto hani muŋ maŋ Alhaji Musa Njaay loŋ, i maŋ a too faŋo moyi, bari niŋ i ye Pappa niŋ Adama la ɲiŋ daajikoo, niŋ ŋa a faali, ali be a fo la ko tooɲaa loŋ, ɲiŋ kee kiliŋo le ye kuluu. Wo loŋ muŋ ti, Fanna jiyo, Famba jiyo be Peresidaŋ Barrow la, a maŋ a faŋ warandi. Peresidaŋ Barrow ka i lamoyi le. A maŋ a faŋ warandi hani domandiŋ. Papa Njaay, Famba jiyo be a la, niŋ i niŋ Papa Njaay be kuma la, a ka i lamoyi la le. Hani niŋ a tara i be feŋ muŋ fo la a ye, a niŋ wo dookuwo le be ɲoo la, a be wo le kaŋ. A te a fo la, hani, ŋa a loŋ ne, koto i ka muŋ fo, n niŋ wo le be ɲoo la hani, Papa buka wo fo, a buka koronto. Ala ye wo hakkiloo dii a la. A ye wo sabaroo dii a la. Ka i lamoyi. A niŋ Barrow denta wo daajikoo la. Wo mu Famba jiyo le ti. N kiilaa faŋo le daajikoo loŋ wo ti. Rasul sallallahu alaihi wasallam, a la daajikoo doo loŋ wo ti. Tooɲaa, Papa niŋ Adama denta ɲiŋ fanaŋ na. Adama, a la Famba jiyo kamma, Adama ka tooɲaa fo. A ka tooɲaa fo. Baa fo la, Baa Samba, muŋ ne ye a tinna i ko Adama ka tooɲaa le fo? Adama, a nene maŋ a fo moo ye, waati miŋ na a be siiraŋo ɲiniŋ na, ka a fo a londoo le be m bulu, a experience le be n na, n siyo le ye a sii ka a faŋ jayi, ka a faŋ futandi dulaa to, a maŋ futa daamiŋ. Adama nene maŋ soŋ wo la. Adama kari a fo le, nte maŋ ke politicien ti, nte mu juloo le ti. M maŋ politikoo loŋ. Bari moo minnu ye n karu, wolu mu politicienolu ti. Aduŋ londitiyolu loŋ. M be laariŋ i la, n niŋ i la taaɲooyaa, a be m maakoyi la baake. Ɲiŋ noŋ Adama ti. Adama ka kuma teŋ ne, waati miŋ na a be loŋ. Adama nene maŋ a faŋ warandi moolu ye ka a fo, nte Adama, n si ɲiŋ ne ke noo, n si ɲiŋ ne ke noo, no. Wo daajiki kiliŋo wo le be Papa fanaŋ na. Papa fo a fo moo ye, m be KMC budgetoo ke la billion dalasi le ti. Ka fennu fo minnu te ke noo la, puru ŋa siiraŋo ɲiŋ soto. Wo daajikoo te Papa la. Ka faniyaa fo, ka feŋ fo doroŋ, danko ŋa ɲiŋ soto. A niŋ Adama, i denta ɲiŋ daajiko fuloo la. Aduŋ ɲinnu bee mu Rasul la daajikoolu ti, sallallahu alaihi wasallam. Tooɲaa fo aniŋ famma jiyo. Niŋ i ye a je moo miŋ na, ka taa a la. Niŋ i lafita dookuu ɲoo la, wo mu dookuu ɲoo le ti. N ka ɲiŋ muŋ fo teŋ, a be kene baalu to, n baadiŋo to. Ali i miira 2016 la, waati miŋ na Adama be kampeeɲoo la coalitionoo kono. Adama nene maŋ a fo interview kono ko nte mu lonnaa le ti, a nene maŋ a fo. A nene maŋ a fo ko nte ŋa politikoo loŋ ne. A nene maŋ a fo. A nene maŋ a faŋ jayi dulaa to. Moo te wo recordoo bondi noo la. Woto Adama niŋ Papa, i denta kuu jamaalu la. Ala ye i kafu kuu jamaalu la. Kaatu moo minnu kafuta ɲiŋ daajikoo la, tooɲaa niŋ famma jiyo, hadamadiŋo daŋo mu ɲiŋ ne ti wo. Harijewo niŋ kuu koteŋ, wo mu sooroolu ti doroŋ, masha Allahu. Bari niŋ i ye ɲiŋ soto, i ye i bandi le hadamayaa to. Harijewo niŋ famma jiyo. Woto n baadiŋolu, ŋa ɲiŋ fo le puru ali ye korosiroo ke. Ali kana nte la kumoo taa ka a fo Ba Samba Njoolu le ye a fo, hani. A ye kumoo muŋ fo, ali be korosiroolu le ke la. Kaatu n maŋ tara sanji 10 kooma kumoo fo la, sanji 20 kooma n to, n ka bii tiloo, n be muŋ kono bii, n ka wo le fo ali ye. Ali si ali faŋo ye i miira, ali hakkiloo la. A tooɲaa niŋ a faniyaa, alitelu le si a bondi noo ɲoo to. Woto Papa mu moo le ti, moo si bula noo muŋ nooma. N ɲanta kumoo jamfandi la, bari n na fereskoolu maŋ soŋ. M be bii taa londi la jaŋ fo saama. Bari ɲiŋ dulaa, ali i miira ɲiŋ na baake. Papa niŋ Adama i denta ɲiŋ na, fammajiyo aniŋ tooɲaa foo. Niŋ moo ye a fammajii doroŋ a te faniyaa fo noo la. Wuliyaa, wo te tara la a daajikoo to. A ka ke tooɲanteeroo ti. Aduŋ n ka wo le ɲiniŋ, n lafita wo ɲaatonkoolu la bii. N lafita wo le la bii. Komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, ŋa bii taa londi ali ye jaŋ fo saama suutoo la. M be duwaa la ali ye, ali fanaŋ si duwaa n ye, Alamaa ɲaatotaa ke la m bee ye, yiriwaa, Alamaa a ke la n ye, suturoo niŋ tankoo, Alamaa a ke la m bee kafuriŋolu ye. Ala faŋo barakoo to, Allahumma salli ala Muhammad. Ali baadimmaa loŋ, Pa Samba Njool ka bo Atlanta, Georgia, ŋa ali kontoŋ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. M baadiŋolu, Soninkara Political Forum, Soninkara Bantaba, Papa Njie for KMC 2018, Papa Njie colleagues, ŋa ali kontoŋ. Ali baadimmaa loŋ, muruta ali kaŋ na, Pa Samba Njool. N lafita kuma la eleksioŋo ɲiŋ ne kaŋ domandiŋ. Kaatu ŋa a fo kaset doo kono, n ɲanta n prepare la ɲaamiŋ. Fresco le maŋ soŋ, n lafita a bula la bari n ko ŋa ɲiŋ futandi doroŋ, ŋa a ke audio fula ti. Muŋ mu karte fayoo ti, fondinkewolu, n soolata fondinkewolu munnu la, munnu ɲaa be yeleriŋ, i ye i bulubaa niŋ baa bondi ɲoo to, i be haaɲiriŋ. Kaatuŋ i niŋ moolu le bi taa beŋ na Saturday, munnu ye a loŋ ko geemoo ɲiŋ i ye a loŋ ne. I ye a karaŋ ne, aduŋ i ye a noo le. Muŋ mu UDP la fondinkewolu ti, i niŋ wolu le bi taa beŋ na ɲiŋ karte fayi dulaalu to. Woto n lafita moolu le la munnu si korosiroo ke noo baake. I si i ɲaa yele. A ye ke i ɲaa la, a ye fo i ɲaa la, a ye tala i ɲaa la. Janjaŋo ye ke i ɲaa la. Feŋ feŋ kana ke i kooma. Muŋ ne ye a tinna n ko UDP ye ɲiŋ geemoo noo le? Sanji 20, i niŋ APRC be ɲooboriŋ taa la. I ye kuu jamaa le nikiŋ wo kono. I ka i boyindi dulaa doo to, dulaa doo i ka APRC faŋo buutee jee, woto a te a bali la, i ka i suuɲaa. Wo le ye a tinna niŋ i ko UDP-nkoolu ko i ka suuɲaaroo, n ko i buka suuɲaaroo ke. I ye geemoo ɲiŋ ne loŋ, i meeta a kono le. So niŋ i niŋ wolu be beŋ na, i ka i paree le, i ka i ɲaa yele le. I ye i siŋo loo dulaa juubee. I meeta geemoo ɲiŋ kono le. Sanji 20 i be feŋ muŋ na, i ɲanta wo noo la le. I ɲanta wo loŋ na le. Kaatu moo la koleyaa kuwolu ka ke i la karaŋ kuwolu le ti. I ye koleyaa kuu soto ɲiŋ baluwo kono, a ka ke i bulu karaŋo le ti baluwo ɲiŋ kono. UDP duŋ ye koleyaa kuu jamaa le tambindi Jammeh la maroo kono, ɲoo saboo kono. Woto wo ye i karandi baake. Wo le ye a tinna n ka a fo n na moolu ye ko, niŋ ali be loo la daa wo daa, niŋ ali niŋ UDP le be beŋ na, ali ali loo dulaa juubee de. Ali ye kewolu naati. Kambaanoolu niŋ sunkutoolu munnu ye a loŋ ko i be haaɲiriŋ, i ɲaa yeleta. Doo karandiŋ a ɲaa maŋ yele. N lafita moo ɲaa yeleriŋolu le la, moo kunindiŋolu, munnu ye i bulubaa niŋ i maraalu bondi ɲoo kono. N maŋ a fo kelelaalu de, n maŋ a fo nendirilaalu, hani. N maŋ soola wolu fanaŋ na jee. Kaatuŋ keloo wo niŋ nendiroo, a ka i la kayiroo le tiɲaa, a ka i la tooɲaa le bo i bulu. Niŋ i keta seyitaanoo ti doroŋ, ite la ko, i be moolu murundi la kooma le, n maŋ lafi wo la. Bari n lafita moo kunindiŋolu le la. Moo munnu be loo la, a ye foloo i ɲaa la, a ye janja i ɲaa la, a ye fo i ɲaa la, a ye tala i ɲaa la, a bee ye ke i ɲaa la. Niŋ feŋ feŋ fota, i ye a daliiloo juubee, i ye a daliiloo ɲiniŋ fo i ye a soto. A kana fo doroŋ i ye bula i nooma. Ali niŋ munnu bi taa beŋ na, i meeta geemoo ɲiŋ kono. Mbiroo muŋ be i bulu nak, wo maŋ bambaŋ. Bensouda, wo maŋ bambaŋ. Wo jikoo bee mu maakoyirilaalu ti, ate wo hani, ate wo hani ali maŋ sila ate la. Bari a la boysolu minnu be tara la fiiloo kono, ali be wolu le korosi la. Ali be wolu le korosi la. Dulaa doo, i si ali tapaasi, i ye ali jusoo selendi, a ye ke mankaŋo ti, ali kana soŋ. Wo be ali murundi la kooma le, wo be murundi la kooma le, ali kana soŋ. Saturday duŋ, hani muŋ ye baanendiroo le fo i ye, a fo a ye ko a barika. N karamoyi dindiŋo le, i ko a buka kuruntu moo nooma. Baanendiroo. Bari n na ɲaatonkoo Rasuuloo ko, moo muŋ ka a faŋ danka, wo le ka wandi alifaa neŋ, woto ali kana i joo. Niŋ nendiroo keta daa wo daa, ali ye a tu jee. Kaatu a ka feŋ ne tiɲaa, keloo ka feŋ ne tiɲaa muŋ beteyaata. Ali kana soŋ. Wo luŋo la n maŋ lafi. After electiono, ŋa a fo haa UDP-nkoolu ye ɲiŋ ne ke n na, ɲiŋ ne ke n na, hani. Wo le ye a tinna, n be ɲoo woŋ la ɲiŋ na le, ŋa n paree a kamma, janniŋ a be futa la. Wo te ke la jaŋ koyi. UDP, i be silariŋ moo mondiŋ ɲaa, Honorable Muhammadu Magasi, Basenkoolu la députéwo. I niŋ wo ye a bula daamiŋ, ntelu niŋ i taa jee le, bari ntelu taa le be jawuyaa la wo ti. Ntelu be feŋ miŋ laa la maasuba kaŋ, wo le be jawuyaa la. Muhammadu Magasi, independent, aniŋ ate UDP candidateo ye a bula daamiŋ. Kaatu i ko le ko UDP, a too duŋ, independent mu alifantaŋyaa le ti. Aduŋ wo mu nendiri jawu le ti. I maŋ ɲiŋ kumoo korosi moolu kana a fo. Bari ite ɲiŋ moyi la UDP keebaalu la. Nendiri jawu loŋ. Kaatu independent president le be n bulu. Hani kabi a independent le ti. Fo a la ɲiŋ siyo ye baŋ, independent loŋ President Barrow ti. Niŋ i ko independentyaa mu alifantaŋyaa le ti, wo mu nendiroo le ti, wo maŋ ɲaŋ na fo la. N be Gambia muŋ to bii, n maŋ saama fo, bari bii moo maŋ ɲaŋ na fo la. Bari sila kaŋo loŋ, kaatu i ye a loŋ ne independent. Independent Papa Njie, a be KMC taa la le. Wo koyita ali bee ma le. Niŋ i ye a je bii, Bensouda la tiimoo be silariŋ, a ka minta ko i niŋ moo kiliŋ ne be kampeeɲoo la. Independent, independent, Papa Njie too doroŋ ne be daa to. Wo le i la problemoo ti, wo le i la kundimoo ti. Kundimoo ɲiŋ, hani ali maŋ boori taa la. A booroo bee mu sabaroo le ti. Ali ye give up, ka a fo ali boyita le. Ali ye tombondiroo muŋ ke, wo le roŋta. Niŋ wo nte ɲiŋ te naa la, ɲiŋ kundimoo te ali muta la. Ŋa a moyi n na keebaa la Sankalaŋ Mara ko dindiŋ maroo mu naŋ silata wo le ɲaa. Aduŋ a ye tooɲaa le fo. Bari wo te ke la koteke. KMC wonteŋ. Wo te ke la koteke, niŋ Ala sonta. Papa Njie be muŋ ke la KMC niŋ Ala sonta ɲiŋ Saturday, Aminata Touré ye muŋ ke Conakry, wo ɲoŋ le be ke la. Sekou Touré dimmusoo, a naata Conakry, downtown Conakry, a loota jee independent. Moolu ka Afrika la politikoo follow, wolu ye a loŋ ne, wolu ye a moyi le. A loota independent, Alpha Condé niŋ a la biliyonolu. Cellou Dalein, opposition leader, a niŋ a la biliyonolu. A ye i bee bula seebuutoo le kono. A ye siiraŋo ɲiŋ taa. Ate le be siiriŋ jee, independent candidate. Wo le winta downtown Conakry la. Niŋ ali fo independent win noo la KMC la, ali silata le. Woto ali kana campaign ke. Ali sii. Niŋ kartee fayoo siita, ali ye taa kartee fayi. Ali kana ali faŋ batandi kaatu independent te win noo la. Niŋ moo muŋ te win noo la, i be i faŋ batandi la wo keleɲooyaa la muŋ ne la? Kana i la kodoo tiɲaa. I be maaloolu saŋ na, i be taa kodoo dii la moolu la koridaalu kono. I ko independent te win noo la jaŋ. Woto i ka jumaa le ketu? I ka i faŋ ne ketu. Kaatu i be moolu jelendi la i faŋo la. Ite be campaign kaŋ suutoo niŋ tiloo, i buka siinoo noo. Dindiŋ keebaa bee be siloo kaŋ moo kiliŋo la kuwo la. Aduŋ ali ko a te win noo la. Ali be ali faŋ batandi la wo la muŋ ne la? Ali a tu jee. Ali si a fo noo, no oppose. Kaatu Papa Njie le ali la challenge ti. Aduŋ wo te win noo la, ali ye muŋ fo. Woto ali kana campaign, ali sii. Kartee fayi luŋ, ali ye taa ali la kartee fayi. Ŋa a juubee muŋ be ke la. N baadiŋolu, i ko feŋ feŋ, ko kuu ti jee muŋ ka moo jelendi ka tambi moo muŋ ka leeteroo kii faŋo la. I be kumoo fo la, i la kumoo be ɲoo contradict la. Ite be kampeeɲoo la, i be kodoo pompi la dulaa bee to. I be a fo la ko a te wini noo la. Independentoo loŋ, kee bantaŋo loŋ. I ka jumaa le neene? Lamoyirilaalu mu hakkilimaalu le ti. Ali si ali hakkiloo tu wo to. Moo minnu ka ali lamoyi, i hakkiloo warata baake. I ka feŋ feŋ fo, i kara bee nooma le kiliŋ kiliŋ. Ye ali loo, ali jaŋ. Ali abaraka, ali baadiŋmaalu, Ba Samba Dramé. Assalamu alaikum wa rahmatullah.